Ah, ya sabes. Cuando uno busca algo, siempre aparece, ¿no? O desaparece. No seas así, Thiago. Estuve buscándome. Y bueno, durante este tiempo estuve en Alemania trabajando. Di clases de piano en una escuela en un pueblito en Holanda. ¿Sabes qué? Es verdad eso, de que la música es el idioma universal. Mi mamá siempre se emocionaba al escucharte tocar el piano. Siempre fue tan buena conmigo. Me salvó. Lamento mucho lo que pasó. Ella te apreciaba muchísimo. ¿Y la finca? Después que mi papá falleció, Alana embargó todos los bienes. Inició un juicio de sucesión y esto terminó con la salud de mamá. Qué pena. Tu familia era muy especial. ¿Y vos? ¿Qué recordaste de tus padres? Thiago. Recordé todo. Mi familia está cerca, pero aún no me siento segura para enfrentarlos. Necesito tiempo. Bueno, tranquila. Te puedes quedar acá todo lo necesario hasta que se resuelva el juicio en Brasil. Puedes seguir acá. No tengo otro ingreso de dinero. Bueno, en este caso yo puedo pagar por mi habitación. ¿Puedo dar clases? No. No es necesario que trabajes. ¿Cómo no, Thiago? Tenés el piano ahí. Y además me va a hacer bien trabajar. Mientras no te moleste, por favor, no quiero venir a complicarte la vida. Me encanta que estés acá. Bienvenida. Mira, ahí está. Os dejo hablar. Nos vemos. Gracias. Alex. Perdón, ¿puedo hablar contigo? Claro, toda mi atención para la asistente de Carmín. Ah, Mara. Decime, Mara, ¿qué necesitabas? Bueno, quería hacerte una propuesta. ¿Una propuesta? ¿Qué tipo de propuesta? No sé si has escuchado hablar sobre likes. No, porque hace 20 años que vivo bajo tierra. Claro, sí, la conozco. Entonces sabes que es la network más top del momento. Sí, pero ¿y eso qué tiene que ver conmigo? Que quieren que te unas. ¿Te interesa?